Panjak, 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 I Déwa, yén kudang pada tua. Nyén lakar ngentosin kaprabon jumadi. Saksana mijil pusir Dalem Balingkang. Ri sawijilané sinuwegata sira dening bala wadani sedaya. Terus ring sandang. Tuh. Jeg saja kéto ban beli nyayang ragané déwa adi. Nak saja-saja nyén déwa jegég adi. Inggih beli, beli titiang sampun uning, sampun uning titiang beli. Becik ké titiang beli taler sané nuénang, kaon titiang beli sané nuénang. Sampun, sampun titiang mamarekan saking sué titiang ring anggan beli. Mangda nénten beli manten ngenikang titiang jegég. Titiang nak taler sayang, sayang ring ragan beliné beli, beli bagus. Dini suba pang kéné to. Jeg mara beli demen. Apa buin misi goyang. Duh. Jeg dini suba dong beli makelo. Uli makelo beli ngajak tawang. Pang pada sida ini wong tegal masolah. Saja nyén to adi, saja nyén I Déwa sayang tekén ragan beli, nyong cegek anu nyén to adi. Nah, to adi, adi jegég I Déwa, sepalanan san I Déwa beli to, tumbén adané kecunduk ajak para panjak-panjak I Déwa dini di Balingkang. Pang sing I Déwa dogén magending. Nini beli lakar ngibur masih para panjak-panjak beliné. Pang jeg pada demen, pada kedék, ané madan nunas. Coba kéto, kéto, adi. Né pang kéné, pang jeg demen, pang jeg seneng, krama. Krama niki pamekas di Balingkang. Béh, Déwa Ratu. Né, né, né mara ya, né mara kanggo. Sawiréh tumbén, tumbén nyén I Déwa adi kelawan beli. Kecunduk ajak para panjak-panjak I Déwa, yén kudang tiban kadén raosang beli. Pang sepalan, pang sepalan nyén beli to, beli kelawan I Déwa. Ngibur para panjak-panjak I Déwa, nang jani tegarang-tegarang buin nyén to, adi. Sri Mangun-angun Pasir Sri Jaya Pangus. Iya, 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 Kancing Ibu itu. Enak, enak, rengenaken, rengenaken, sojar kumangke, iya, iya. Kadiang punapa kaka? Kadiang punapa kaka? Tuh, oh, tuh. Adi, adi Diah Kancing Wida. Marasa punyah, marasa degdeg tangkah ulinan. Ritatkala beli lakar nuturang duah unduk beli kalawan. Apa ké makrana buka kéto adi? Sawiréh sayang beliné tekéning ragan. Tuh ké makrana uling pidan beli dot nuturang tekén ragan. Ulian sayang wastu wong beli nuturang tekén ragané déwa. Nah, ané jani, ané jani lakar tuturang beli tekén ragané déwa. Inggih beli, titiang sayaga, titiang sayaga pacang natak tel pawecanané Ratu beli. Tuh. Néné, kéné, kéné adi. Beli kalawan ning I Déwa. Suba makelo, suba makelo nyén to adi. Jangkep alaki rabi. Makurenan beli kalawan ning Déwa. Makurena ngedum demen beli kalawan ning Déwa. Sakewala sing lantas Déwa prasida ngwetuang peti sentana. Bén mani bén buang, yén pét pradé suba pada lingsir pada tua. Nyén, nyén lakar ngentosin kaprabon dini adi. Di Balingkang adi, ngenterang bumi Bali adi. Inggih patut, patut beli kadi asapunika. Duh, ké makrana marasa degdeg nyah tangkah beliné adi. Inggih beli. Nah, jani ada lantas pikamkam beli. Keneh beli lakar ngalahin ragané déwané ngwana-wasa, nangun kerti. Kerti asa lakar jalanang beli. Abesik tetujon beliné ngertiang gumi Baliné pang rahayu. Ané nomor dua, ngertiang ragané déwa pang prasida ngemetuang peti sentana dadi. Wah, tongos beliné ngwana-wasa utawi nangun kerti, sing jadurén tuah ditu, ditu, di puncaking Giri Batur. Inggih beli, inggih yana kadi asapunika. Titiang sayaga, sayaga pacang ngantos sapangrauh Ratu iriki ring Puri Balingkang beli. Nah, adi, yana buka kéto pang sing beli kasép lakar ngamargiang swadarman beli pinaka tedung jagat. Jalan-jalan dabdabang, dabdabang adi. Inggih, inggih beli. Wong panjang pajalane palerena. Pancarita maring awan. Saking rawuh ring puri Balingkang. Jangan dulu. Ini aja. Ikhlas aja kan. Kan disuruh nyanyi juara satu aku sama. Gini dia tetap. Dari kelas satu.